Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibor altare Dei, ad eum glorificat juventutem meam. Judica me Deus et sane causa meam de gente non sancta, abomine iniquet doloso erue me. Quia tu es Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedum affligit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adoxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua, et introi pro altare Dei, ad eum glorificat juventutem meam. Confitebo tibi incitera, Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea et quare conturbas me. Spera in Deo, poniam ad un confitebor ili, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei, ad eum glorificat juventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteo de omnipotenti, Beate Mariae semper virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Battiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo et Onibus Sanctis, qui a peccabini mis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, ideo preco Beata Mariam semper virginem, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Battista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, et omnes Sanctus, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereator nostri, omnipotens Deus, et dimisis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos, et plebs tua letabitur in te, ostende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tuam da nobis. Domine, exaudi rationem meam, et clamor meus a te veniat. Dominus obiscum, et cum spiritu tuo oremus. Statuitei Dominus testamentum pacis, et principet feciteum, utsili sacerdoci dignitas in aeternum. Memento Domine David et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuitei Dominus testamentum pacis, et principem feciteum ut sitili sacerdoci dignitas in aeternum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax omnibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tolis peccata mundi, miserere nobis, qui tolis peccata mundi, suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad exterram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum Spiritu tuo. Oremus. Deus qui breatum Gregorium confessorem tuum atque pontificem, pastorali solicitudine et pauperum miseratione clare revoluisti, concede propitius, ut cuius merita celebramus, caritatis imitemur exempla, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus,
somnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae pres evoluisti propitius respice, dei quae sumus verbo et exemplo quibus pres proficere, ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus quindiebus suis placuit Deo et inventus est justus, et in tempore racundi et factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi qui conservavit legem excelsi. Ideo iure iurando fecit illum Dominus crescere in plemem suam, benedictionem omnium gentium dedit illi, testamentum sum confirmavit super caput eius. Agnavit eum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam, et invenit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum, et dedit illi corona gloriae. Statuit illi testamentum eternum, et dedit illi sacerdotium magnum, beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotio et habere laudem in nomine ipsius, et offere illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, quindiebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi qui conservaret legem excelsi. Alleluia, alleluia, tu es sacerdos in eternum secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus proviscum et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum, gloria tibi Domine. Nilo tempore dixit Iesus discipulis suis parabola manc, homo peregre proficiscens vocavit servos suos et tradit illis bona sua. Et uni dedit quinque talenta, ali autem duo, ali autem unum, uniquique secundum propriam virtutem et profectus est statim. Habet autem qui quinque talenta acceperat, et operatus est in eis et lucratus est alia quinque. Similiter et qui duo acceperat, lucratus est alia duo. Qui autem unum acceperat, habiens fodit in terram et abscondit pecuniam Domini sui. Post multum vero temporis venit Dominus servorum illorum et posuit rationem cum eis. Et accedens qui quinque talenta acceperat, obtulit alia quinque talenta dicens, Domine quinque talenta tradidisti mici, ecce alia quinque superlucratus sum. Ait illi Dominus eius, eu te serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium Domini tui. Accessit autem et qui duo talenta acceperat et ait, Domine duo talenta tradidisti mici, ecce alia duo lucratus sum. Ait illi Dominus eius, eu te serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam. Intra in gaudium Domini tui. Dominus habiscum et cum spiritu tuo. Oremus. Veni David servum meum, olio sancto meo unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et bracium meum confortabit eum.
fratres. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda habemus ad Dominum, gratias agamus Domino Deo nostro, dignum et justum est. Vere dignum et justum est, tecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, celi celongue virtutes ac beata seraphim, soce exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubias de peccamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Salvator, genis un cili et terra gloria tua sanem excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Thank you.
tuo peccato. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepti salutaribus moniti et divine institutione formate audemus dicere. Pater noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum, et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum digni. Domine non sum digni.
Miserator vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, producat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatum vestorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, et sequitolit peccata mundi. Domine non sum dignus ut intre sub tecum meum, sed tantum hic verbo et sonabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tecum meum, sed tantum hic verbo et sonabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intre sub tecum meum, sed tantum hic verbo et sonabitur anima mea.
Fideli servus et prudens quem constituit Dominus super familiam suam, ut et illis in tempore tritici mensuram. Dominus fabiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Presta quae sumus omnipotens Deus, ut de perceptis muneribus gratias exhibentes, intercedeant ob rebo beato Gregorio, confessore tuo atque pontifice, beneficia potiora sumamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ec nos quae sumus Domine Divini Sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae pres evoluisti, nacum commisso sibi grege salve semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convitat regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus fabiscum et cum spiritu tuo, ite missa est, Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus fabiscum et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem, Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce, et tenebrea non comprenderunt. Fuit homam Iesus ad Deo, qui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, testimonium per iberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux ut testimonium per iberet de lumine, erat lux vera, qui illuminat omnem hominem venient in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, is qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo natus sunt. Et verum caro factum est, et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quas unigenite a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve, a te clamamus exules filiebe, a te suspiramus gementes et fentes in ac lacrimarum vale, Eio ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilimus tende, o clemens, Sophia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria,
cum beato Joseph eius sponso, ad beatus apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae precius et fundimus, misericos et benius exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangele defende nos in prelio, contra nequetionit insidias diaboli est oppresidium, imperet de Deus supplices de pecamur, tuque princeps milices celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, quad peditionim animarum pervagantur in mundo, divina virtut in infamum detrude. Amen. Cor Jesus sacratissimum. Cor Jesus sacratissimum. Cor Jesus sacratissimum.